Dempués de dos años ensin celebrase, torna la Fiesta al Cine. Tres díes nos que vamos poder esfrutar de ver películes a un preciu amenorgáu. Los díes 3, 4 y 5 de mayu son los escoyíos pa esti eventu, asina que si entá nun sabes qué película ver, estes son los mios encamientos. X, película de terror del cineasta Ti West. En 1979, un grupu de mozos propunxéronse faer una película p'adultos na zona rural de Texas, pero cuando los sos anfitriones atrapárenlos nel actu, l'elencu atópase nuna llucha desesperada poles sos vides. Veneciafrenia. El director español Álex de la Iglesia tráenos esta película rodada en Venecia, un slasher nel qu'un grupu de turistes españoles viaxen a Venecia col enfotu de divertise, ayenos a los problemes que los arrodien. Ellí van vese obligaos a lluchar por salvar les sos propies vides. El hombre del norte. Robert Eggers, l'aclamáu director de La bruja y El faro, estrena'l so tercer llargumetraxe, una película de vikingos en plenu sieglu X, onde un príncipe nórdicu busca vengar de toes toes la muerte del so padre. Tamién ta na cartelera la tercera entrega d'Animales Fantásticos, Los secretos de Dumbledore, que a pesar de nun salir perbién parada nes crítiques, si yes fan del universu de Harry Potter, seguru que la esfrutes na gran pantalla. Yo yá tengo clara la mía decisión. ¿Y tú, cuáles vas ver? Nun escaezas solicitar la to acreditación pa la Fiesta del Cine na web fiestadelcine.com y asina poder esfrutar de les tos entraes a un preciu amenorgáu.